Bwswrang police rok emon rang chakrak. Aphuru khe borok phailai sina. Tabukni dino hinkhe chini Tiprasa rokni saboni aswk muani nangkha, aswk khe sudu Tiprasa mangno, Tiprasa mangno. Gari accident, bike accident, thutai laimani aswk khe ahai mang da chini Tiprasa rok aswk khe tola kwlai phaini. Tini bai thik Longtrai o ayangni Assamni simi gari bus bai thutai lai monai mangnai aswk khe tamo sanai accident wngkha hinkhe bwkha aswk jeswknai aswkno muktwi kwlaio aswk khe khakchangma singcha khe chini monai mangnai ayang Assamni simi Agartala o bus gari haimani thutai laikha borok mangnai hinkhe tuition o borok mangnai tuition o thangwi tongmani sabo saimani hwno omtwi hai wngna hwnwi borokni bo tamo sa. Aro no hinkhe chini kok thumnai media rok tamo sakha hinkhe nono kisa khwnai naidi aro video no puila paithak nai tongdi. Khapani takhuk tei bukhuk song obo naimaya nukmaya koktwma obo hai patimung patikha o Atharamura ya khe ba Hasukbera amchaini 39 mile o malkhung kotorma no nuhuri man tongkhana obo, passenger bus, super gari Assamni phai tongmani Agartala bwkhak phiya ba muktwini thani wngwi de ya khe ba phekjaknai manwi chajak da saimaya. Thik orono khoroknwi bwrwi bwsa rwngnogo tharani hin phaimani. Tabuk gari tolao khungsa, gari tolao khoroksa tai khoroksa lengjak naimwthang phaiyakho, tabukbo borokno call khlaimani phai sokphaiyakho. Yagulo oro crane phaiyasa ya khe ba oro je machine phaiyasa o garino tisawi naharmaya, o gari tolao no tabukbo khoroksa bukhuknwi ya khe ba khoroksa Tiprajwk o jagao tabuk kesepjak. Gari number AS bwswk bojani, ayang AS 01 NG. NC 11 28. 1128, o malkhung tabuk thik borok pherewi borokni sakao bwskangni tyre achukjak norwi manlaiya buma bupha, kwpal bui kalbaijak norok romwi man tongkhana khupani takhuk tei bukhuk song. Manob jibon to jormo khai mitru nichit hai phano obo hai khe tongmung lakma chokha hwnkhe manob jati ba chwng mayalung swngcharo phaijak ba belai kha khambo belai bwkha dukhu nango, bwkha phatibo, bwkha kisigo je buma bupha borokni je halok kwrwngjak nukhungni borok rok kwbagwi o gari simi no kwbagwi khe o gari tolao tabuk o chwrai kwlwkjak ya khe ba pherejak tisai manlaiya chwng nailai.